Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nistia Mahmuda dari kelas 3C D3 Teknik Telekomunikasi. Saya akan memberikan tutorial tentang crimping kabel LAN menggunakan susunan kabel track. Oke, next. Oke, yang pertama yaitu alat dan bahannya. Ada gunting. Yang kedua ada konektor RJ45 seperti ini bentuknya. Yang ketiga ada kabel LAN. Yang terakhir yaitu crimping tool. Sudah dipersiapkan bahannya. Yang pertama kita kupas. Oke, yang pertama langkahnya yaitu kita kupas pakai gunting. kabelnya. Di sini saya menggunakan gunting. Kita kupas luar kabelnya ini. Lalu kita buka satu persatu isi di dalam kabelnya. Kita pisahkan antara satu dengan yang lain. Setelah kita pisahkan semuanya, lalu kita susun. Di sini saya menggunakan susunan kabel strike, yaitu yang pertama putih oranye, lalu putih hijau. Setelah putih hijau ada warna biru. Setelah warna putih biru yaitu putih biru. Setelah putih biru yaitu hijau. Lanjut yaitu putih coklat. Yang terakhir adalah coklat. Jadi pastikan semuanya tersusun sesuai warnanya. Putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Lalu kita luruskan, kita rapikan. Jadi supaya melekat antara satu dengan yang lain. Di sini kan ujung-ujungnya tidak sama, ada yang panjang, ada yang pendek, maka kita rapikan dengan menggunakan gunting.
lalu kita gunting. Nah, akan terlihat rapi. Setelah itu kita masukkan ke konektor RJ45 nya, kita masukkan ke lubangnya. Di situ ada lubang sesuai jumlah kabelnya. Pastikan semua kabelnya masuk ke dalam lubang itu sesuai berurutan dengan warnanya. terakhir, jangan sampai ketukar. Dari yang pertama putih oran-oran, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat-coklat. Setelah itu pastikan kulit kabel sedikit masuk ke dalam konektor RJ45 terakhir di sini. supaya Kenapa? Kalau nanti kabel kabelnya tidak gampang lubangnya kepanjangan sampai sini, putus. nanti itu akan berakibat putus di kabelnya. Oke, selanjutnya Setelah itu kita masukkan, kita kunci dengan alat crimping tool. Kita masukkan ke dalam crimping toolnya. posisi dengan Itu ada lubang. Pastikan posisinya benar ya. Setelah sudah masuk semua, lalu kita tekan. kita tekan. Setelah kita tekan, Tekan lagi. untuk memastikan kita tekan lagi. Jika sudah, Setelah kemudian jadi kita ambil, lalu kita lihat lagi, pastikan semua sudah terkunci selesai. dan rapi. Oke, selesai. Crimping kabelnya sudah selesai.